Ye nakhwakane khu program yefwe lundi shalelo ise kamasina Dorcas Kimono nge khwakane khu program yefwe ngandalo isi khurambisa khubona khuri khukobosa lumasaba to the world. Ise singendatsaka sengene ta lwekhuba nase sinabimanya bifura bukali ta ne nambisa basale base narera mutwela twela bakhubolakilakho byesi bamanya. Ari nga ndalo ngena ni basale base besi mwamanya nenga ela akhaboyi mwamanya. Katami Richard Bwayo netse ninaye shalelo inganikha yefwe etsa khukenda nabi namwe khubotokhela nabi khulomo ye khusinyisa. Inyanga esho waliwo abakanikha bana khukarangaranamo bari khusinyisa lelo khwonakile abandu mbo situfu namwe mbo bubeyi. Nese namba ekhebulila fwe nga khwasinyisatsa basinde khale khabandaye befwe wasinyisa esi wamanya usinyisa nawoyu umwana wa nawoyu umwana wa nadala nga siwamumanya oba nga simulimo bulebe usinyisa owasi usinyisa kumusambo kwowo usinyisa abandu besi siliwo esikuka ta utsa wa kale khukana khukakasa khubone khuri byabatsaka biri khalewo mundu nga wasinyisile wandayo buwangafu bwamisa wa ofuna oriena buwangafu namwe sirera sirena tsisambo tsimbi sirera sirena abana khwonekha netse ni Katami Richard Bwayo khakhubolelekho Richard nakhwakanile. Ya wanyana bilomo eyo situfu nga imbalu yatabule ela bachingonangondela mungo bachingonangondela mubalebe esikuka bekhale ela nga yolile khusinyisa khukhwene mwamila ango mumumanyane muli balebe babasinyisa umusinde wenywe ne sisili babandi abamile ebulafu barende basi wembele oli manya nga wabele ne babana bekhana babandi banatsa musambo tsimbi nga nibatsilanga ta. Syekhabi imbi ndi ali imbalu matayiko yabatsaka mubandu befwe ate nomanya ekhale khwabatsaka bandu bakekhe abandu bakekhe sikuka botuya khubandu bakekhe bari ela abe utsa musikuka mwesitsana muli balebe mbawo omundu webulafu ubetsamo ta. Ali shamanyisa sili nga abe muli khumusinde wenywe muli khusinyisa mwesitsana muli balebe ela singa ebawo siyangafu sikwa khumutwela khunibo balebe baliwo khumukhola sina khumuyeta. Nenga nikhutsile khutsowa nikhutsile khwilosela bukali khwatsa khwafuna ni babandu babamile banandulo Banandulo babetswa babetswa betsa betsa bakhubamo ali akhabayela nga balala bayusa ni kamasina mbulila babandi baloma bari umundu urakikha lisina bari one o umundu uyo khunyowa saba uwefwe ta lwekhuba waliyo walimbwa walimbwa sali uwefwe one o walimbwa eli wa a wo wo umuzeyi wopwa ali khukhasishamo nabi sho nenga abe bari lwekhuba efwe nga nomanyile kamasina kefwe sikatandikha ni tsinyukuta a e i o u ta namwe vowels muluzungu nibatsilanga ta ali ali abe mundu nga wetsile nga watsile nga babandu babetswa bano bali ni kamasina kene karakikha alarakho W oba oba wa no ali akhile mwefwe ali shesireremo khuloma endi bali bakhwitsamo ali khumenya ninabo ali nga khwamenyile ninabo nabo belanga khuba bewefwe ali manya lukanile nga batsile abo nibo batsa khukhola sina khutsa khukubyenga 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 babana khutulula khutulula ina khutulula khutumbusa khutulula namwe khu kale akhutsa ni khutumbusa ali ali niye sunya wambasa oli manya babana nga batsile wiyembele oli kane batse manya babandi bafunekho tsinda ni bindi byesambo nga ino nenga nga ninomile ndi imukongo eyo esi khwabele esi imbalu yetsila abe ebyo nga nakanile esi batwela khubasakhulu abakhali batwela ta. Abe siliyo busiku nabi ta. Ate nga nakanikhilekho nu mukuka number one namwe omukuka omuchibole Wilson Weasa Wamimbi aloma ali imbalu khubakho balebe ela ukhebulilanga newarekesa aloma ali nga muwamba omundu uwulile likobi lye bamasaba muwamba omulebe wenywe nesutsa wamutuya busa oba nga amila ibupoto eyo omuwambile mumbale oba andu andi bali bebupoto abene bali ni khumuwamba. Kale nelelo tsisambo tsatsile nga tsiyukha tsisambo esambo esi tsiyukhilemo alutuya ni balebe balebe nabonakho balebe babatsile bekelisa omukhasi nomusani nomusetsa ate nga bali balebe ate nga efwe khutsila musambo tsefwe iba imbikho khutsia no Imbikho omundu wesikuka sitwela besikuka sitwela bombi tsana. Ya ne ali nga nikhubone bandu batsile nga bonekha batsile nga bonekha isi khuli ano era nga nambasa babaramba khubye tsisambo tse bamasaba bakhurangile khebulya balia batwela bakhulome bali ne kanikha khesi bakalucha kalucha ni babandi bakhile khubona bali manya tsilomo tsino tsiambibwamo khubona nga bulebe bulama nga bulebe ne bulebe bwatsile nga butumbusibwa ali nisho nambasa nga babana namwe babandu batsile khusinyisa basinde ali bababakwakho bano babawamba bababonekhele tsisambo ni babandi basinomile ndi bakhwitsamo. Wanya nabi wamukanikha bulayi khulomo ye babandu babetswa anyuma awo nabonatsaka nga uli umukoko omusinde bamwakha kamamela khumurewura khubandu abandi busa isi niyo sisiliwo namwe khulwa khuba namanye khwobonatsakile basiro oyu wande womusinde mbo yusenge mbo nga bebwele kadodi tsingubo tsa kadodi bulayi babwele busasa burare nenga balama nga beyakhile bunanu beyakhile kamamela. Ya ali abe nga muli khusinyisa omusinde ne babamulikho buleme bulebe ambi umukoko manya nanu abo bali ambi nga ninomile ali nabo babakhakho bakhaloba khubakha bositsana kumubili kwositsana nga omusinde nali nebamuakhakho manya mubweni omu namwe khumakhono ko namwe waena. Bakha mubweni khumakhono ni bikele. Ali awo iwe osili khubamanya wamanya oli abo balebe bomusinde ne ali isi khuli khukanikhila ano lwekhuba khuli khulekhanisakho nga nibyaba nga nibili shalelo ali shalelo utsa khutuya balala sibabakhile ta ali babandi bakhaba nga babakhile ne ate watsa wenyola oli ni uwakha kamamela ukhupa kamamela bali ukhupa kamamela ukhupa kamamela ese khuwakha ta ali ali ni khumanya nanu isakhile ukhupa kamamela sili bali buli mundu yesitsana ta ne lelo utsa khubona mundu abira bakana bamwakha aliwo khuba khuwakha sili khukhupa ta ali bakana nomundu ukhali mutwela khubasinyisa bali khumubita bamumita busi namwe ukhali we kumusambo oko ta bali khumubita nga bali khubirisa omusinde wabwe bali khusinyisa omusinde wabwe khumanya bemanya bonyene baloba khumanya bali iliyo babandu babandi ta tsisambo tsyabo khatsibe barame ni tsisambo tsyabwe ne nafwe tsyefwe khube ni tsyefwe tsibe musifwe alisho nisho shionakisile Ali nga wakanile khusindu isho bamanya bakenda nga nibo bamanya nayo nayo waliwo elomo yekhuba nga umusinde alalikhatsaka walalikha wasengewe walalikha wararawo ukundi watsa ibwiwana khubamanyisa ari tsinakhu nga tsole tsiri sendi khutsa khwingila embalu manya kamakhulu sina kaba mukhulalikha. Mbwa aliyo umuzungu isi andilomela ali khuorganize khuba organized khuba khumanya khukhwingonangonela khumanya sisi utsa khukhola sisi khukwakho busa ta subona busa waloma oli ikhole sisi ikhola ta nenga wakhile khurekekha ela abe isekhe buli esi khwabele wawandikhile oli khulunakhu nabulebe khukhatsia ali khutsie ninanu ulwilakho khukhatsia nolwilakho abe khwarawo khwatimba timetable barakho ni tsinyanga ni tsinyanga. Ali ne khubandu bo bositsana basi ulakilisile bakhile khuba balebe bowo. Sutsa womurende busa ta, khusakho nga umurende oyo umanya ali ni busale ni mungo omwo nenga sili bali khutsa womundu yesitsana ta. Awo nga abe nisyandibele utsa womulebe, utsa wasenge, utsa wa papa, utsa wa nanu wa omukoko owo ne sutsa busa andu andi ta. Ne isi khuli khukanikhila nga ninoma endi nga nibyaba nga nibibele, ali nga nibili shalelo, khutsa khutiya abandi bali khusokasoka mubirimba batsile mubirimba, abe akhaba omulebe wowo akhaba nga ali musirimba. Khuli ni khutsa ingo ewewe khulwanyi ingo ewewe nesili bali khutsa isi arambila oba isi ali ta. Ali utsa khutya bandu bemile khumadukha akhaba kakhali ke balebe babwe ta, abe liakhaba lyo mulebe wowo ulasina otsa khwima khumulyango khwidukha bali akhuwe norureo. Mbo wamwele kumukhinga asokha akhufuwe tsinusu. Bali bali akhufuwe norureo kale etsetso khutsilange khuli sili tsisambo tse bamasaba ta ne bamasaba bali khukhwonakisa tsisambo tsefwe khubona bali bareramo ebindi ni khufurisa bye khukana khufuna kamapesi nomanye bye lipesi namwe bye khufuna bibindu lukana ebyamilamo khukhwonakisa tsisambo tsyo mundu ali nibyo bibyene ebyo nenga abekhalekho sibatsa bemilila omundu nga bano nibakenda sibatsa bakhebela ubona muno bali khukenda akhaba mukampala muno Isawu bamwata busa wositsana wositsana kale sembona ndi ngoluwe lukosi wakhile khukendela musambo tse kumusambwa kwefwe. Wanyala wasonzole bulayi ne waliwo khatula khese khekana khumanya khalekho mwakendatsaka mwakenda khukhwama ari nga ibupoto mwakhala mwatsa isolokho ngokhotsa ebwiwana sembulila bari umusinde sali nemotokha ta akenda bikele bamusinyisa khubikele paka paka isyo sisinyalikhana paka sayi khumundu khumusinyisa khukhwama nga ari bukhaweka eyo wetsa watsa watsa ebuginyanya nga atsa ebwiwana. Tawe numanyile nikhalekho abe sibafukilisila mubye khuyilana babandu be aleyi ni aleyi ta. Bino bitsile shalelo mumiko chalelo chino isi umusungu alanga ali intermarriage khwayila akhaba niye bakhali bewefwe ta ne abekhalekho abekhalekho akhaba nga nga nulomile oba webupoto eyo oba ukhalisa oriena notume otse uyile lwesolo sili syangu ta lwekhuba ndi abekhalekho bandu sibakenda tsingendo tsindeyi ta. Ninasyo ndi sibayila bakhasi khukhwama eyo ta ate abekhalekho ngoyila omukhasi nambasa yino nayo khukhachikanikho lwanyuma lwayo omukhasi abese nga nolile khuyila omukhasi sinja nayenza natuya omukhasi khwafukilisa nayila abe basali basi namwe bale basi nibo batsa khumenzela omukhana nabulebe babona mungo mwabwe nga nibali manya sibali balosi manya sibali manya sibali betsisambo tsiriena sibali ni tsifu tsiliyo tsifu tsindala ali nga basiyandalasile no ali bawambanisa mungo omwo ni mungo mwose no ali khwaye nesiliwe nga efwe shalelo nikhuli nga watsile khusoma nga efwe nikhusomilekho watsikendile wolile wayena mwakananileyo busa eyo ala mukhebula busa mwesi muli bakiso. Kale alisyo nga nesiyandalase ndi abekhalekho sibakenda tsingendo tsindeyi ta. Ali iloma iye khabili abe intermarriage nga omusungu nalanga namwe khuyilana khwe kamanambo namwe bifo bye aleyi abe sili syangu ta. Ninasyo ndi syabatsakawo tsingendo tsindeyi nga yabawo yabawo mutwela babili nesili bakali nga shalelo nishandibele ta. Ne ali nga abele syabelewo abe baliwo bakhola lwekhuba baliwo ni balebe aliwo omulala khenome ndi namile bupoto aliwo omulala ali bubulo manya ukundi ali bushiyende ukundi ali lwe mafudu iyo ukundi waba andi alimanya banyala khurakho lugendo lwe tsinakhu nga tsibili oba tsitaru baloma bali nga khwatsile khunakutsa khukonele ano. Aluli busya khwilosele khuryo nenga tsingendo tsindeyi sitsyabatsakakho khalekho tawe khurusakho ndi lelo tsiliyo ela lelo balala banina ni motokha. Umusinde wanina emotokha wekhala burangisi. Bamasaba mwarekeresele bona khwasonzolele Richard Bwaya mukhusonzolela elomo iyo omusinde umusinyisi ni tsingendo khulalikha ebyo byosi nambasa mwabiwulile nga namukhubisonzola. Nabese niye nanu ebyo byosi khubimanya tawe sinabimanya ta ela abe sinabimanya ta. Richard Bwaya niye wamukhunjeta khubarere nga nihangeyi nga mwarekeresele muri nambasa ela mwiyikamo abe wakhaba abe wabimanya wabawo sitwela oba ta bibili byesi ubulamo abe ebi nabyo biliwo ari khwamanyile elomo yembalu sili shangu khwachikanikha khwachimalayo ta nekhukhatsa khurera khuloselakho khuloselakho paka khubone khuri khwola isi khutsa. Programu yefwe yakendele eryo ikendele nga eli khulomo iya umusinde namwe khusinyisa basinde sharerawo siryena tsisambo tsimbi Richard amumasi sabawo ta khalekho sibyaba biryo ta ifwe khuli khubyonaka ndala efwe bengolobe khuli khwiyusamo nga sikhwayusilemo busha bwilabula busha bwilabula imbuka yosi khwabula bari imbalu bakirusile lwekhuba ili khukhwonakisa abana be babandu situfu nesi ubona ori nga khwangonelemo manya khunyala khwelosa ni kumusambo kwefwe kwembalu niyo sitsilwa she programu yefwe yino khukobosawo ibindu byefwe nga bamasaba khumanyisana sine shabatsakawo byakendatsaka birye kale mwanyala nabi mwamukenda ninafwe khwamesa khurakikhile paka esi khwolele bwela bulabalebe khenda oti kama sinarame Dorcas King'ono umwakanisi wenywe we programu yino yesitsilwa yekhukobosa Lumasaba to the world. Wele abalinde.